Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Dui ek din hotá totá no tuli, forai no fari. Demak duniyai hal haliyot kessú thík no, héne. Baki raká añára zodi Allaré razi goríbar niyot goijjí de óile, bondaye kiccú gorí no faribó. Incáallah, incáallah. Yiánor uore hák, yiánor uore mozbut kayem táki faron sobse betar héçe. Ekkán ham goríbolla guñça duniyaye tuáñre sáñt no dibó. Ki goríbolla? Ekkán ham goríbolla guñça duniyaye tuáñre sáñt no dibó. Tóile kessú ar yáttu bare kessú, yáttu bare kessú zodi tuáñre sáñt de óileyo, híin loiyóre tuñí behétor bonibálla kucíc goró. Híin loi tuñí behétor bonibálla kucíc goró, wofadar bonibálla, hazot aibálla, hazot golibálla kucíc goró. Ziyánot mazé niki Allaye hoódde, tuñí develop óibar, tuáñre, tuáñr ham kamiyab óibar, tuñí develop, mane duniyaye sinibar, tuáñr ham bari zaibar, tuáñr ham mumikká zaibar, diyan rasta uda. Ekkán sobor, ekkán cúkur guzar. Nize sobor gorón, Allar cúkur gorón. Diyan ham bana. Tuáñr personality re de asé tuñí omrong goitté, tuáñr saitoré, tuáñr mumti ficotti sairó saitoré de asé tuñí uormikká tulte, age loi zaite, diyan ham. Sobor ar cúkur guzar. Allar cúkur goró, nize sobor goró. Yiánot mazé tuáñre Allaye rahámot gorí di fare, bondaye kessú gorí no fare. Guñça duniyaye tuáñre ham yián mazé sáñt no dibó. Zettónan diyé, híyan loi sobor gorí, cúkur goríyoré mumikká zo, Allaye tuáñre yiánor mazé kamiyab goríbo. Ar tuñí nizoré nize mehénot goró, bafo, añí uggúa bála lidar boniyum, añí uggúa bála mozbut insán boniyum, añí bála uggúa dindar manúic boniyum. Ki loi? Sobor ar cúkur guzar. Ar nize sobor goró, Allar cúkur goró. Añí bála decór ham goróinna boniyum. Koumollái, decóllái, nizollái mehénot goríyum. Ziyánor zoriya añí bura sábot noói, bura noói, bura óde héndilla ham nogoríyum. Añáttu bála boniyoré daháiyon añár sistem de. Kende? Islamor sistem hondilla, añí bála boniyoré daháiyon añár sistem de. Añí bura boni daháiyon, boniyoré faron, goron añár torika noó. Étalla Allah hoódde ki guñça duniyaye toré sáñt no dibó. Guñça duniyaye toré sáñt no dibó. Tottí zettóran asé, zettór asé, zeddúr asé, zedún asé, híin loiyóre sobor gor, Allar hañsé cúkur gor. Allaye toré guñça duniyaire beizzoti gorí Allar cúkuror nise aní dháli dibó. Ar endilla bonibálla kucíc nogoijjó, borgua, for muri, kún goróinna, dhahaiti goróinna, nuksan goróinna, burai goróinna, nosol hótom goróinna, endilla bonibálla kucíc nogoijjó. Ziyánot mazé híbar duniyait thái nai, akérotot thái nai. So, guñça duniyair Yuhud Nasara ókkole zodi musolmanor hásilot zainto, musolmanor sistemore buzito, tara Yuhud no táito. Lekin tara sistem buzibálla kucíc nogoré. Kiyá? Tara ziyót asé yíane kafi buli buzedde zaga. Ítara hoódde ki añára ziyót así híane kafi buliyóre buzedde. Hindu só, borgua só, cokole surot óde musolmanor dil. Tóra bohút zodi se muk tuk borgua baiyanor dil zodi laileyo, Hindu zodi bura baiyanor dil laileyo, kissú nai. Ar Mok Murung ziín asé, Cina sokol, Cina sokol, héndilla zodi telteilla menteilla laileyo, beci issá. Ekkíni gorí dúi daiyóre ailé mottor. Maiyafuain óile cokol surot dhákiyóre ailé mottor musolmanor sega ói zagói. Lekin sega ói fare de, musolmanor ham ói no fare. Ki ói no fare? Musolmanor ham ói no fare. Hétolla hoiddé, Allaye hoiddé ki tuáñra nizor personality re age baráibolla kucíc goró óile. Tuáñrar nizor sistemore kamiyabit foijjonto foóñsibolla kucíc goró óile, tuáñra sobor goró, Allar hañsé cúkur goró. Yián de sobse better. Tóile añárar, ehón añára soledde ibát, wokto ibár mazé añárattú cisín asé né? Añára nizottú hodún manúic duré óigiyoi. Ki loi? Mazóttu ekkán poroda yián no buzí de yián. Aññí tuáñr gán buzíto no sai, tuñí añár gán buzíto no sar. Tuáñr gán tuñí hók buli buzór, añár gánore aññí hók buli buzír. Lekin cis yiánoré zodi dunízone buzí aiyé de óile mazór hala yián otometik aiyé zaibói. Cis yiánoré zodi dunízone buzíyoré dháke aiyé de óile honnán sobor ar cúkur guzar Allar. E cis yián loiyóre zodi añára dháke dol ói de óile cis yián házi zaibói, ziyán ekkán hala asé. Ezzon loi ezzon mili no fari, ezzonor hotá ezzone fúni no fari, ezzon loi ezzon hañsé foóñsi no fari. Otometik házi zaibói. Mogor cis yiánor mazé añára bazibolla kucíc no gorí. Dháke zaibolla kucíc no gorí. Zeto oto duré loi zaibolla, duré loi zade ekkán hásilot bana. Yuhud, Nasara, kuffaror hásilot ziín asé, iínor zoriya. Iínor zoriya. Zettónno héttor fuñza hañdor loi bouri bout manúic. Zedún no deké, hédunor gal mari bouri bout manúic. Zedún no fore, hédunor foijjé fangori holom ek fuñza zefor loi bouri bout manúic. Zettór duniyai no sine, héttor sine fangori cára marer bout manúic. Ezzon duizon no. Kiyá? Añára nizor personality ziyán asé, híanoré develop goittó no sai. Ziyáne añáráre mazóttu ekkán poroda félai raikké, tuñí añár koum, aññí tuáñr koum. Ezzonor koum ezzon. Yíanor mazóttu aññí tuáñr bái, tuñí ar ezzonor bái, íba ar ezzonor bái. Mazóttu ekkán poroda fori táikke de ekkán cis asé. Tuñí loi aññí loi culture loi, solafira loi, duniyabi hórkot loi eré no bonidde. Mogor zat uggúa, koum uggúa, torika ek dhoilla. Bos mazóttu buzá ziyán asé yían loi no bonidde. Híanoré buzíyoré kiliyar sáf goríbolla añára kucíc no gorí. Híbaré zobordosti goríyoré goráibolla añára kucíc gorí, ziyánor duara honó personalityr develop óibolla honó surot nái. Tuáñr izzot somman sairó dahottí báraiyóre uor mikká zaibolla tuáñr honó surot nái. Surot honnán, uánor mazé óit fare de, cúkur ar sobor. Yíanot mazé tuáñr sairó mikká develop óit fare de. Lekin tuñíyo torika yíanot nái, aññíyo nái. Añár gán añálla soiyí, tuáñr gán tuáñlla soiyí. Hañsé aiyóre no báfir, zaáte mazótte hala poroda yíane kélai, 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 tuáñr edde morot duri gorí félai. Kissú musolmanor cókolor borgua, kissú formuri, kissú borguar cókol musolman. Honókkan station sára gorí félai. Bakiyó Allar mazé buzíbolla toufik douk, nizor personality re baráibolla buliyóre. Yían zorurot asé, sobor, cúkur guzar. Edin yían zorurot asé, bekkúne goríbolla buli kucíc goró, onora ítalla buli uitare gail dor, ítalla buli uitare gail dor, ítalla. Hínor honó honikiye zimmadari nái. Honókiye zimmadari nái. Bála buzáibolla, buzíbolla, bála buzáibolla buliyóre sistem bano. Nizor personality re develop goró. Buzáibolla só, buzíbolla só. Foila nize buzó, ar zonore buzáibolla só. Tóile sistem óit fare de. Tuñí ar zonor lai hó, hó, ita ar zonor lai hó, hó. Honókkan rasta nái. Andár duniyai. Duniyai andár. Moille jonoza foróiye óddo faite muckil óibo. Zafor Arkani sáb perecani óite óite Allar mazé logi ói, bas perecanir mazé, beci perecanir mazé, hát thiyai giyói enkor perecani beci. Perecani hone diyé, kengori diyé, Allaye zane. Añára kiccú kiccú eti farir. Allar kudurotottí, Allaye ziyán elóm diyé yíanottí. Tóile ki loi? Cis híyanottí bálair torof zon, buraittú rukon. Yíanoré kucíc goró, mazé bicí hotá asé, bicí hotá aró bon gorí raikkí. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.